Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Beci lamba thaimor kessú lamba kilip ókkol, mocwara ókkol no lamaidde. Aijja ekkán kilip lamaito mone hoór, kessú lamba óile fúniba dire. Ede ziín soler, gurup ibát, oinno oinno gurupot ziín soler eriya. Ede nam ekkán aiyér, Moloi Soidullah hoiyóre, kessúye moloi hoór, kessúye mastor hoór. Asóle duni fathor elóm asé ibátte. Moloi Soidullah hoó de ibáre añára zeduggúne niki dhoilla bodhoilla hoóidde asé eriya. Za buzí faijjí hotá ínottú, Moloi Soidullah hoó de íba kemor mazé fañs zoinna lidar baiccé dé eçé íba eggúa foila nombor uggúa. Éilla. Toi Moloi Soidullah íba keéngorí aiccé de zaga yíanot. Fal mari, fal mari, hokkán aní hoiyúm diriya. Ziíne niki nobuzíyoré fal maróra. Boddaye ká hoór, aññí yó hoói, yían aññí yó hoói hoór diriya. Lekin buzá foribó. Buzá foredde ki, zibá Moloi Soidullare hoódde asé, UCR zibá boinné Bangladecór kemottu UCR eriya gurup ibár namot, nam yían endilla ya. Ibá ene mela maijjár mazé boinné de noó. Añáráttu buzá foredde UCR zibá asé, Bangladecór mazé zibá boinné kemottu, kemor bút loi eré uiththé de, pablikor bút loi, dec ziyánor mazé asé, dec ziyáne sáñt diya fore diyóre pablikor bút loi eré ítarare yían aní diyé de. Har bút loi? Pablikor bút loi. Ar añára ziín matirá, iín baár decóttu matidde, aññí lóti loi cúru gorí eriya. Éçe bútore kessúye iín túramura sanedde óibo, nomater. Kiyólla koumor hálot sai nomatedde. Ehón social mediar mazé diyan ekkán mesal golai diya. 9 October baade lóti ARSA-lla zeduggúne awaz diyé, beca beci cúkuriya. Zeddúr golot ARSA-r uore oinno oinno ARSA-re nosaá de ítara fit gorí faijjé, íin añára social mediar mazé nozaníyoré age mate onor dara ARSA-r uore golottán bicí fit gorí faijjé. Kiyólla? Ze fate ARSA kuwalai ARSA-r hémayotor mazé gail diyé dé, ARSA-r hémayotor mazé dhoilla bodhoilla dómki diyé dé, dómki íba loi ARSA-r uore fit óiyo. Kiyólla ARSA kuwalai dedde. Kemor mazé yar age zibá Moloi Soidullah tarar giya boinniya. Íba bonibar age ítara siyasot gorédde, Ruáingalla kessú mate tatedde, Moloi Soidullah tara aijja noó. Deriyor. Mata íine ham noó óiye de kiyólla? Éçe rejistar ók ar noók, uitoggúa party, uitoggúa organization, organization hoiyóre ítiyo Ruáingalla ham gorór hoór koume éddur forók gorí nofaribó. Matille mater. Zeén niki ARSA-r hémayotdar kuwalaiyóre ARSA-lla maitté kessú hom mate faida óiye de asé. Kiyólla hókkan dahái diyé ARSA hákikot diyan. Kessúye kontrolor baáre zaiyóre de asé laha maijjúa. Dómki diyé, dhoilla bodhoilla goijjé ARSA-r namot eriya. Te íin har uore fit óiye, ARSA-r uore fit óiye, ARSA-r manúic endilla de niki hoi, kessúye hóraf nozore sai ediyó asé uá. Te saáiba loi ki ham óiye né, en lakka hotá asé. Ítara saá loi ki Arkanor ham tíya ene notíya, notíya ibáyo. Arkanor ham solat táibo. Lekin ehón UCR zibá asé, íbar mazé fañssúa lidar tuille dé, fañssúa. Éçe bútore Moloi Soidullah yó eriya. Éçe Moloi Soidullare ekká bicí target gorér uá. Kiyólla buzí faijjí dé hon hotágan, íba alor elan, ARSA-r dara Arkanor ham óibo, ARSA-r nam ká noólo. Éilla hoiyóre hodún sual foida ódda asé maincóttiya. Toi aññí ítararé hoiyúm dé, kessú am pablik loi, pablik loi, zibá muúntu manúic aiyé, íba loi bec kom ói zagói. Sóidulla tará yar age guzoijjíl, maittíl, matadde guzora uggúa riya. Mata íba cúndor lokop, guzora íba, óde óde duniyan ekkán óile guzora hoilé íba ekkán giyami fúnte ekkán nafosón lage de ín loi ariya. Ze tará ze zubanot buzór ya ze tóile Moulovi Soidulláre attack gorí añára ki gorí faijjum de? Aññí tuñí ziín zedukkúne hoóir eriya, ítara Mogor dalal ó hoóir, ítara eén koumoré tobá goittó uiththó diyó hoóir. Lekin yar age zibá guzori giyé thaimor mazé ARSA hoói hoói kemottu cóñçottu lóti dhoór foijjonto dóijjil falla. Aijjó ziyólot nóni. Toi yaka noór. Kessú Ruáingaré ze zagat aiyóre añára sára loiyí, zaga yiánottu kessú Ruáingaré ettefak óibolla rasta gorí diyé. Yáni sáñt diyé dóro one. Zeén niki hár niusor mazé Mog bagi terrorist zibá asé, íbaye Bangladecór border guard ókkole ARSAre sáñt diyé hoó nius hodin banara. Toi Bangladec yíanor mazé ki gorér? Inkar gorér, kiyólla añára kiyólla sáñt diyum, kiyólla duniyai mana de yían. Lekin hemayot to gorér, hemayot no táito aijja ARSA hoi kemottu manúic zibá dóra uçí giyé goi, íba uiththé keéngorí? Bafi sóonne, bafi zaa foribó. Te ebela goórmente zodi Ruáingaré ettefak óibolla rasta yían gorí no dedde óite gile, íba ettefak ói keéngorí faijje, éçe bútore Ruáingaye táibo. Ruáingaye táibo, íba muúntu nuaibó. Éilla hodún Ruáinga maar fuain asé. Ín no siníba, bicí meénnot gorá foribó ín sintí. Kiyólla, ítara duniyair muúntu nuaibó. Duniyair muúntu aiyón nan bála noó. Hodí ham asé dé, Moulovi Soidullar hotár mazé ziín niki thek feñçó uddá asé yá. Zedukkúne feñçór, ki buzí feñçór, ki no buzí feñçór, Allahu alom. Boddaiyó ke mate na, aiyó mati ana no, yían endilla no. UCR zibá asé, íba registar óiye, registar óiye Bangladecór mazé. Íbaye ki goríbo dé, Ruáingar repatriationor babote ham gorá foillé team íbaré tuaibó dé, zedukkún team táibo tók goi, zedukkúne goríbo hoi, koumor support loibó lok goi, lekin íba registar óiye, oinno decóttu, honó decóttu delegation ókkol aiccé, haré tuaibó dé, UCR zibá registar goijjá asé, éçe hodún kanun ókkol leká asé, ítara UCR e ki goríbo dé yían. Mane, fal mari fal mari hoiddiya, félai félaiya, mazóttu beggúne ek caittá lóti hoitó sailé goni goni clip bicí lamba ói zaibói. Aññí yián buzái saidde. Siyasotor mazé ailé añára einlla goijjúm, einlla hoiyóre elan gorí nofarí. Hotá buijjó né? Siyasot buzá foribó. Moulovi Soidulláre zodi dinbór galali goillé yó, Moulovi Soidullá ziyót asé, yót tabligor búl loi óiye, íbaré baáttu honikka lari nofaríba. Baáttu éçe fañszon ziín asé, oinno zonor hotá aññí nohoóir. Moulovi Soidullá zibá asé, íbar hotá ekká bec hoó zar social mediat. Kiyólla íba main number one or mazé aiccé dé hétolla. Tóile ebela Mog bagi zibá asé, yá Mog bagiré directly support goríbolla ejazot asé né Mog bagi terrorist? Nái. Tui ítarattú ULA eggúa asé né, íba duniyair world or mazé ki goríbo dé, lobby goríbo dé. Toi Tuemi Nainga yó dode ULA r bazá di, ULA yó íte, zibá terrorist Mog bagi asé, íba yó íte ítarar, lekin alokká goijjé. Siyasotor mazé alok ówa foré. Lekin Tuemi Nainga ekká dunimikká hái mari farer, ítattú elóm asé dé hétolla. Ítattú elóm asé. Kessú siyasotor part kélaite elóm ó lage. Añára ziín Ruáingga, añárar nan, añár nan hodún siyasot goríra. Ín WhatsApp or siyasot, ín honó decót nofoóñse, Ruáinggar góre góre uddú nofoóñse. WhatsApp or mazé 50 zon táile, éntu só zone nofúne. Añárar siyasot. Aññí main ziyán buzáibolla góillilám, yían toóu nobuzáir, zibá Moulovi Soidulláre attack goróra. Ibá Moulovi Soidullá zaga yíanot aiccé dé noó. Í meénnotor sáte aái faijjé dé. Giya goró na, eçé zibá tablet dilla eggúa duñredde asé yá. Íte yó honnó de dina gór fúijje dé eçé, añára húzur sáb tará dhendhák bandhá ottú bodyguard tákiyóre de asé. Duñredde noó ni, kiyólla ítattú tabletor foicá asé. Íte mosóit modarasar mazé tabletor foicá di farer, ítar fúañti bicí gom no, hóraf no, normal mikká manúic ódde alem ulama bútore duñrer de asé, kiyólla? Íte yó zubanottú Ruáingalla ham gorídde hoó, ítar background ata sailé guzori giyé thaimor mazé íte foóila military governmentor thaimor mazé military tabbe. Ehónor thaimor mazé guzoijjé de Ruáingaré zulum goijjé thaimot Mog bagi, yá Mog bagir tabbe. Te ehón aiyóre íte tekka uggúa murhai gólai diyóre agagura duñri duñri keme keme WY beson jayes nái, córiyot duñrar íte yó. Éçe yó añárar moulovi sáb ókkole holla marer uwá. Te UCR zibá boinné, zibá Ruáingar ham goríbolla, leader uçíbolla sail, social media gorom óile íba óiye de Dil Mahmudda, tablet biyari, criminal. Toi íte nuaiyóre moloi zibá Soidullah hoilé hoó, moloi hoilé hoó, mastor hoilé hoó. Íba aiccé de, íbar honó kudurut nái, íba pablikor support loi, ziyántu boinné, kemolla boinné de ítara, Ruáingalla boinné de. Éçiyar ziín niki kemor mazé ARSA hoi hoi dóri felaitó, yá nodórer, governmente nodórer de eriya. Tui ítarar hámaka kessú ne kessú táa foribó falla hoi, zehónot yían ana foribó to boddol. Zine attack goróra. Kiyólla añárar ARSA hoi ke nam no loi, hoódde hodún nái yá. Na, na. ARSA hoi nam loi no fari. Ére zibá uggúa moloi ókkolor mesal dere, moloi uggúa thong bañdíyore nasibó, ARSA hoi guzoribó, íba loi íba loi bec kom. Aññí hotá yíanor cúruttu yó hoiyí, mazottu yó hoóir. Zibá siyasotor mazé aijjaibó duniyair honó uggúa delegation loi lead goríbo, guide goríbo, dol óibo, honó uggúa organization aiccé íba loi matibolla zaibo, ín siyasotor part ot goli zagói manúic ín, register óile. Manúic íne hoi no fare. Kiyólla ítarattú kanun asé. Íba banaiyé de hodún kanun asé. Dec ziyánor mazé aiyóre boinné, dec ziyáne sáñt der, bútoijja am kái di no farer, dec yíanoré dóribolla yó asé to, tuáñra golot maincóre sáñt der hoiyóre Bangladecóre zeén niki Mog bagiye lekér. Tuáñra ARSAre sáñt dóre hoi, buzí faro né hoó zaniya. Toi moloi íbaye thong bañdí guzoredde íba uggúa moloi sáb, íba jehator babottú guzori faribó. Moloi Soidullah, mastor Soidullah zibá hoór íba guzori no faribó. Íba guzori no faribó. Yían añár buzá. Íbar fúañti bicí bála bála Ruáingar bála bála danicwar ókkol asé dé óibo, Allaye kobul goijjé dé tolla, íba zaga yían zai faijjé dé yían dóro na. Íbare beggúne ki dei faribó bóle hotá asé né, lekin íbare honikka kiccú lariyó no faribó, gail di faribá. Kiyólla íbar pablikor bút loiyóre aiccé dé. Pablikor bút loiyóre aiccé dé. Gobormente sáñt diyé dé, ettefak óibolla tolla faijjé dé. Hotá direct hoi no faridde eriya. Buzá zar no hoó zaniya. Íbar fúañti bála bála danicwar ókkol asé. Attack no goijjó, attack no goijjó, boddaye ke attack goré, aññí attack gorí hoiyóre attack no goijjó. Attack goríyore kiccú no óibo, goríyo no faribá. Za gorá forer kemottú gorí faribó de, saide kemottú honnán asé de. UCR zibá asé, íbare kemottú attack gorá foribó. Yían loibo de, baáttu attack goille no loibo. Ar kemottú register ói uggúa giyare attack gorí no fare. Íbar uore ki asé uwa? Huddutor baáre gile íbar uore dórar asé. Baáttu ziín hoóire añára ekká hom gorí félai, hoóiyoré kiccú noóibo. Hoóiyoré kiccú noóibo. Toi kemor mazé ziín niki dillár loi miliyóre añárár furan furan bura foijja ziín niki activist ókkol activity goródde asé, ítara zaga yían hái felto sair. Yían háito buli haré hoitá de. Moloi Sóidulla tara ziyánor mazé aiccé, zaga yíanor mazé baáre oinno decór mazé citizen faiyóre Ruáingar leader, activist ókkole ítara zaga yían háito sail, háito sail, goittó sail. Yían kobul nóoiyo de, tuáñra baár decót tái Ruáingar ham gorí nofaribá, Ruáingar ham gorí óile kemottú gorá foribó hoi, de ziyánor mazé asé, yíane sáñt diyér ar ham ín óiye de, buzí faijjó né? Ín Moloi Sóidulláre attack goródde noó, de ziyáne sára diyé yíanoré attack goródde, tuáñra baittar mazé yían hoiyúm.